Evening, God, we thank you very much for this opportunity you give to us to attend the Sabbath. And we pray that, Lord, you will be with us as we close the Sabbath. The message we have received from morning until now is in our mind. Let us help us to reach to heavenly kingdom. Bless us and bless each one of us who is here today for this message. This is my humble prayer. In the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Amen. Thank you, Torwani. I'm not going to take long because we have, you see, I'm going to read a scripture only. And God bless us to read this scripture because I love this scripture very much. Ngeke ngithathe isikhathi ke, sizofunda nje isiceshana ke eBhayibhelini. Sizofunda isiceshana bese ke ngiyasichaza. Isiceshana engisithandayo kakhulu. And God has given us the opportunity to read his words. uNkulunkulu usiphile ithuba lokuthi sifunde izwi lakhe. I love these Psalms of 91 very much. Ngithanda le ncwadi yakaMahubo 91 kakhulu. I know the song, but there won't be a time for me to sing the song. Ngiyalazi ihubo kodwa isikhathi asingivumeli ukuthi ngilihube le hubo. This song is a very wonderful promise to each one of us. Le hubo liyisithembiso esihle kuthina sonke. Who are waiting for the second coming. Thina balindele ukuza kwesibili kwaKristu Jesu. So follow with me. I'm going to read these 16 verses and then we close. Ngicela nihambe nami ke, ngizofunda lamavesi awu-16 bese siyavala. God bless us as we go through Psalms 91. Inkosi isibusise njengoba sihamba ke kumahubo 91. I don't know whether I will read English or and then you will translate. What do we do? Normally someone normally has a different translation or a vernacular Bible or something like that. But if there isn't anyone who has a Bible that is vernacular, then I would try to, yeah, paraphrase or something. Yeah, paraphrase. Let me read we are going to read the whole chapter. It is only 16 verse, but is very touching to the heart. Sizofunda nje i-chapter yonke ke, iyathinta yona enhliziyweni. And I don't have, I have much to say about it, but because of the time, I will not go into deep. Kuningi engingakusho ngalo ke ngaso lesahluko, kodwa ngenxa yesikhathi ngeke ngithinte yonke into. And at the end, if somebody will tell me, when is this will happen? Omunye uma engasho ukuthi kuzokwenzeka nini lokho? When is this chapter 91 going to be completed? Ngabe ke lesahluko ke saka 90 sizogcwaliseka nini? Is it at present or past or future? Ngabe into ezokwenzeka namhlanje noma into esiyedlule noma into esazovela? Let us see. He that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of Almighty. Lona ke ozohlala endlini ke yobukhosi uzohlala ke nomdali. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God in whom I will trust. Ngizothi ke uNkulunkulu ke uyisiphephelo sami ke uyisivikelo sami, kuyena ngizothembela kuye. Surely he shall deliver thee from the snares of the fowler and from the noisome pestilence. Uzonisindisa ke ogibeni ke lwabacuphi kanye ke nalaba ke abazonihlasela. He shall cover thee with his feathers, under his wings. Uzonimboza ke phansi kwamaphiko akhe anikhusele. Shall thou trust his truth and be the shield as a buckler? Uthi ungathemba iqiniso lakhe ke ube phakathi phansi kwakhe phansi kophahla lwakhe. Thou shalt not be afraid for the terror by the night, Uthi ke ungasabi okubi okungenzeka ebusuku, nor for the arrow that flieth by the day, noma ke inkemba enganihlasela ke emini, nor for the pestilence that walketh in the darkness, noma ke ukuzingela okuhamba ke kuvela ebusuku, nor for the destruction that wasteth at noonday. Noma ngabe ke ukuhlakazeka noma ukubhujiswa okuvela ke ntambama. A thousand shall fall at thy side, Baningi abayinkulungwane bazowa ke phambi kobuso bakho, and 10,000 at thy right hand, kanye ke abamakhulu ke ayishumi ke ngasesandleni sakho sokudla, but it shall not come near you. Kodwa wena ngeke kufinyelele kuwena. Only with thine eyes shall thou behold, Ngamehlo wakho kuphela uzobuka ubone khona, and see the reward of the wicked. Bese ubona ke umvuzo walaba abakhohlakele. Why? Because thou hast made the Lord, which is thy refuge, Ngoba ke wena wenze uNkulunkulu wami owumvikeli wami, and the Most High thine habitation. Ophezu kwakho konke ke owukona kuhlala kwami. There is no evil shall befall thee, Alukho lubi ke lokwehlela, neither shall any plague come near thy dwelling. Kanye ke nezikhukhula ngeke zifike ke ezweni lakho. For he shall give his angels charge over thee, Ngoba uzonikezela ngey'ngilosi zakhe ukuthi zikwazi ukuthi zize zizokuvikela, and keep thee in all thy ways. Bese ke yakugcine ngey'ndleleni zakhe. They shall bear thee up in their hands, the angels, Iy'ngilosi zizokugcina ezandleni zazo, lest thou dash thy foot against the stone. Zivikele inyawo lakho ke ekulimazeni amatshe. Thou shalt tread upon the lion Uzohamba phezu kwengonyama lena and the adder, the young ne-adder, lion, and the ibhubesi dragon ibhubesi elincane kanye nodrago shall thou trample upon under the feet. Uzohamba phezu kwazo. Because he has set his love upon me. Ngoba ke ubeka uthando lwakhe libe isisekelo kumina. Therefore will I deliver him. Ngakho ke ngizomsindisa. I will set him on high Ngizombekela phezulu because he has known my name. Ngoba uyalazi igama lami. He shall call upon me. Uzobiza igama lami, I will answer him. Bese ngiyamphendula. I will be with him in trouble. Ngizoba naye ke ebunzimeni. I will deliver him and honor him. Bengizomsindisa ke bese ke ngimphakamise. With long life will I satisfy Ngempilo ende ke ngizokwazi ukuthi ngimnikezele yona, him and show him my salvation. Bese ngimbonisa insindiso yami. Is it not wonderful? Ngaba ukuhlanga nje lokho? How do you see, my people, this verse? Ngabe ke le ndimana esiyifundile siyibona kanjani? It is a wonderful verse. Iy'ndimana ezinhle kakhulu. It is a promise of God. Kuyisithembiso sikaNkulunkulu. I want you, what is it? Is it present? Is it past, present, or future? Nginombuzo la, nombuzo ukuthi ngabe lokho okukhulunywa ngakho lana sekudlule noma yinto eyenzeka manje noma kuseza ngakusasa noma phambili. Somebody can answer me quickly because I'm about to finish. Ngicela omunye angiphendule ngokushesha ngoba sengizoqeda. What is Okay. it? Past, present, future? Ngabe sekwenzekile, kuzokwenzeka noma sekudlulile? Hayi, i-present. Konke uNkulunkulu esizohamba kukho kuyi-present. Kodwa ekugcineni uzogcwalisa. Amen. Oh, okay. Linian is saying it's all happening in the present. Yes, All God it is that is doing present. Yes. is Is in the it present. present? Is it present when you can walk on the lion? Ngabe kuyinto yamanje ukuthi ungahamba phezu kwebhubesi yini? I said most of it is for the present, but at the end, God will fulfill his promises. Yes. Oh, Lilian Present says, and the future. uLilian Yes. uthi Thank you. okuningi kwakhona ke into eyenzeka manje kodwa ke uNkulunkulu uzogcwalisa ke isithembiso sakhe ekugcineni. Thank you, Lilian. It is Hello? Hello? Yeah. Yes. Yes. Can you tell me? Yes, Milton? Yeah, I just wanted to remind us that I think the first rule that we always are required to remember is to apply methodology. And UMilton uyachaza ukuthi ke umthetho wokuqala obalulekile kumele siwusebenzise ke ukuthi ke si-apply methodology. And when you look at the book of Psalms in our old understanding before, Uma ubuka encwadini yamahubo ke ngokuqonda kwethu kuqala, it's one of the books where people draw, what do we call it? Either encouragement or inspiration. And it's based on personal promises that God makes to us as individuals. Siyabona ukuthi ke uDavid makabhala ke kuba ke nokugqugquzela noma ke ukududuza ke ngeyithembiso uNkulunkulu asinikeza zona lana. But we are learning that most of what the Bible is teaching, it's about the institution, which is the kingdom, not personal Thank you. salvation. Kodwa siyaqonda ukuthi ke okubalulekile ukufundiswa iBhayibheli ke isigungu lesi ke ekumele sifunde ngakho akusike ukuthi sifunda ngamunye ngamunye kodwa nje ibutho lihlangene. So in summary, I can say all that David was saying can be applied to the time David wrote this to the ancient Israel at that time as a king who was leading in the war period. Ngasho ke ngithi ke uNkulunkulu ngaleso sikhathi ke wasebenzisa uDavide kodwa akuchazi ukuthi ke kuhlanganisela sonke isikhathi. Yeah. So when people are saying it's present, I think it depends what, unless someone can explain how do we apply, because there is a spiritual application. Like in this chapter, there is a story which we draw, especially where it talks about stamping upon a lion and a dragon. Mangabe sithi kwenzeka manje mhlawumbe omunye angasichazela ukuthi uyisho kanjani ngoba kuyavela ukuthi omunye uma ngeenyawo zakhe phezu kwadrago ngabe kwenzeka kanjani lokho? Yeah, that's all I can say for now for the sake of time. Ngenxa yesikhathi lokho engingakusho kwamanje. Thank you, Milton, very much. Is there anybody else? Siyabonga Milton kakhulu. Ngabe ukhona omunye? Does it, Deborah. Yes? Yes, please. Yebo. I agree with Milton. That this passage is applied to ancient Israel. Ngiyavumelana noMilton ukuthi ke lokhu ke kuchaza noma kuveza Israel wamandulo. That the literal passage was spoken to or by David to ancient Israel. Ukuthi ke lokhu ngeke kwakhulunywa ke However, uDavid ekhuluma ke kuIsrael wamandulo. However, to add on that, I think that passage can be applied to any dispensation or to any dispensation to God's people. Kodwa ke masingabuka ke lokhu ke kungavela nanoma kwesiphi isikhathi ke ebantwaneni bakaNkulunkulu. It can be applied to our time. Ingakhona ukugcwaliseka nangesikhathi sethu. However, we need to interpret the symbols that are there in accordance with the dispensation that we are living in. Kodwa kumele sibuke ke imifanekiso lapho sihambise nesikhathi esiphila kuso. Milton alluded to that fact that there is a dragon, there is a lion there, and then we'll have to decipher those symbols, like what is the dragon in our time, because it cannot be an animal. What is the lion, because it cannot be applied to a literal animal. So what are those in our time? Ngizogcwalisa kuloko bekushiwo Milton njengoba ke besechazile, sizobuka ukuthi masibuka ke udrago ukuthi uyini ngesikhathi sethu, nanokuthi masibuka ibhubesi liyini ngesikhathi sethu, ngoba sikwazi ukuthi silifanise nesilwane sangalesa sikhathi lesiyana. So we'll have to use, like he also alluded to that methodology will help us. So the passage, just to summarize, the passage, we can also apply it to our time, to God's people, but we also to take into account the methodology, then apply it accordingly. Thank you. Okay, Thank you. uThami uyaveza ukuthi ke noma sisiveza ke ngesikhathi sethu, kodwa ke kumele siqikelele ekutheni sibuke i-methodology nanokuthi ke i-application yethu iyahambisana nemigomo nemibandela yethu ukuze konke kuhleleke kahle. Thank you very much. All the answers. But I want to read you the quotation here shortly and I close. Ngiyabonga. Impendulo zenu zibalulekile, ziyasiza. Ngifuna nje ukufunda isiceshana bese ngiyavala. When we have time next time, we will discuss more. Masiba nesikhathi ngesinye isikhathi so naba kabanzi. Ellen White, the commentary, she said the loss sustained by the wicked in the 91st Psalms is the most wonderful description of the coming of the Lord to bring the wickedness of the wicked to an end. U-Ellen White makechaza ke egcwalisela ke kulesi sifundo uyabonisa ukuthi ke ukubhala kwamahubo ke kuhle kubonisa ke obekwenzeka uNkulunkulu ezoqeda ububi obekwenzeka nabantu bebenza ububi efuna ukuthi ababhubhise. And to give those who have chosen him as their redeemer the assurance of his love and protection and care. Nokunikezana ngesiqinisekiso ke kulaba ke abathembile umhlengi wabo ukuthi ngampela uyoba siza ukuthi baphokophele bangaphoxeki. The righteous understand God's government. Abalungile bazwisisa ke ukuthi uNkulunkulu usebenza kanjani. And will triumph with holy gladness in everlasting protection. Sizonqoba ke ngamandla kaNkulunkulu sibe-ke nokuvikeleka kwaphakade. Christ's merit secures for them. Kunesiqiniseko sokuthi laba ke abalungile ke bazophephela. She continued to say, as the wicked people don't appreciate Christ and they have not chosen him as their savior. Njengoba ke laba babi bangamamkelanga uKristu, bangamkhethanga futhi njengenkosi nomsindisi wabo, they cannot receive this assurance. Abakwazi ukuthi bafumanise lesithembiso, And they cannot understand abakwazi ukuthi bazwisise futhi because they have not chosen the way, the righteous way. Ngoba bayikhethanga indlela ekuyiyona. They have neglected to acknowledge his goodness and mercy. Balile banqaba ukuthi bavume ukubona ke ubuhle nokulunga kwakhe. At any moment, God will withdraw from the impenitent people. Kodwa uNkulunkulu uzohoxa ke kulabantu ke abangazibonakalisi ukumthanda nokumkhonza. And they will never, never receive God's love. Ngeke bamukeliswe uthando lwaNkulunkulu futhi. Time is gone. Let me not say more. Then, as I know, he continued to say, because they have rejected God's mercy when it's still time. Iyaqhubeka ichaza ukuthi ngoba ke banqabe ke umusa kaNkulunkulu isikhathi sisabavumela. When the mercy time of God's mercy will end, they have no opportunity anymore. Uma usuphelile umusa kaNkulunkulu abasenalo ithuba. Because they disregarded the infinite gift of Christ to the world. Ngoba banikezeleke ngomusa kaNkulunkulu emhlabeni. Finally, they will be destroyed Ekugcineni ke bazobhujiswa. Because it is their choice. We in the movement, we have chosen Christ as our savior. Ngoba ke kube ukuyikhethela kwabo thina nje la ku-movement sizikhethela uKristu njengenkosi nomsindisi wethu. It is wonderful for us because we have protection from Jesus today, the present and the future and the past. Ah kuhle kuthina ngoba ke sinovikelo ke la kaKristu ke kusukela mandulo namhlanje kanye nangesikhathi esizayo. So let us thank God for that Masibonge uNkulunkulu ngenxa yalokho. So that we don't have that time of the mercy seat, because Ellen White end say it is not time yet by the time she was writing. Ah ngoba u-Ellen White uyachaza ukuthi bengakabi isikhathi ngalesikhathi wayebhala yena. She said it is not yet time, but the time will come for the wicked to suffer that consequences. Uyachaza ukuthi besingakafiki isikhathi kodwa sizofika isikhathi lapho ke ababi bazoklonyeliswa ke bazokwazi ukuthola abakufanele. God bless us, all of us. And then Nkosi I wish you a happy new week and we'll meet again. God bless you. Ngifisa ukuthi ngaba ngathi singaba ke neviki elihle size sihlangane futhi inkosi inibusise. If somebody want to comment or to ask a question in 3 minutes, then if not, we pray. Ah mangabe khona ufisa ukusho okuthize ke yiso isikhathi lesi makungenjalo singakhuleka. Okay. Dear friends, keep well. God bless you. Keep you. Always remember Psalms 91. Next time I will sing you a song. Bathandekayo ke nibe kahle niphile nikhumbule njalo uPsalms noma Hubo 91 ngesinye isikhathi ngizoniculela ingoma. Mr. Tulani, can you pray for us and close? Okay, let us pray. Dear Lord in heaven, we thank you so much for this wonderful reminder that you care about your people and you will make sure that their good deeds are rewarded, and those that choose the other side will suffer the consequences. We thank you for all the lessons we have received throughout the Sabbath and all the Sabbath blessings, dear Lord. We are coming to an end. We ask that you grant us strength to withstand all throughout the week. May you please bless us in a very special way and be with each and every individual. May you meet people at their point of needs, dear Lord, as you know them better. This is our humble prayer in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you, Turan. God bless you. Thank you so much.